السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Aijja ekkán beci dukkózonok hotá, duwá cóksiyotor babote, duwá endilla fuar babote, ze fua dunuwa nizor maa bafor hañsé beci ador, beci ador gorí, beci hefazot gorí, beci izzotor sáte faille, fura somazor hañsé, fura koumor hañsé beci ador. Tóile e ador fua dunuwar hañsé kissú amanot maa bafe diye, Allaye diye, er age e fua dunuwar hañsé kissú amanot Allaye diye, yá baade maa bafe diye, yá baade cáb, koume, nizor mujtamaye yó e fua dunuwar hañsé kissú amanot diye. Tóile añára ehón saiyum de, kissú sual goijjum e fua dunuwattún, e fua dunuwaye amanot yiánor hoddúr ada goijjé? Allar amanotoré hoddúr ada goijjé, maa bafor amanotoré hoddúr ada goijjé, nizor mujtama, cáb, koumor amanotoré hoddúr ada goijjé? Yián añára bibesona gorí, sinta bábona gorí dekíyo, yá baade nize nize faisala di faribá. E fua dunuwa óilde uggúa mastor, iskulor student, ar uggúa taleb, madrasar satro. E fua dunuware maa bafe endilla izzot goijjé, endilla ehteram goijjé, zendilla ehteram fuattú maa bafor gora forede, endilla ehteram, endilla izzot maa bafe fua íbar goijjé. Fara biccór mazé zendilla cúk maa bafottú fa foittó, endilla cúk fua íbare diyé. Cóñço báiyottú cúk goríyeré górot boi táke de, tuáñra cóñço báiye duk goríyeré boro bái íbare maijjá bodda íbare, kúilla bodda íbare cúk diyé. Hoor sáppe nize no findí, nize fáça cúça findí, báiyain diyó, gura gura báiyain diyó, maa bafe yó maijjá bodda kúilla bodda dunuware sáp sáppe findíye. Tóile ze honó uggúa maincé ekkán ham goré, ekkán moksód táke, ekkán hádof táke. Moksód hádof sára ham goré de manúic íba fol. Yá baade maa bafe ador goijjé goijjé, báiyain de ador goijjé goijjé, fura mujtama, cábaze yó madrasattún uggúa fua ailé, fua íbare beggúne beçai dóre ador goré. Uggúa iskulottú fua ailé, fua íbare beggúne salute goré, izzot goré fua íbare. Kiyólla? Moksód ki? Yá baade zibá fuaye foijjé, mastor otóba moloi sáb, iín fonná har foicá di foijjó, kiyólla ar foicá de ítara diyé, hóssa goijjé, tuáñr fisé mehénot goijjé, ítara kiyólla goijjé, ar one ze foijjó, kiyólla foijjó? Eçé kissú hotá asé. Yar agottún e mastor de moloir bútore kinícca ekkán ektelaf asé, ektelaf yián ekkán age báñgi faribar cesta gorí, kucíc gorí. Yián óilde mastore dare de moloire magura, hórat zakat hoiya. Tóile moloiye dare de mastorore háram hoiya, gúc hoiya, cúd hoiya. Tóile yián mazé ekzon ekzonore tuhomot lagaibar kissú nái, bolke ek maar feçor fuaindór dóri ettefak ónor zorurot. Tuhomot lagaibolla etolla nái de, dunú zone nizor maa bafor, fura mujtamar, fura koumor hók háiyere dunú zone fonná foijjé de. Fura koumor hók, cúde maa bafor no, cúde báiyaindór no. Cúde fura koumor hók háiyere fonná foijjé de, iín amanot. Hondilla fura koumor hók háiye de, zibá mastor hoór íbaye hoóbo de, añára to honó maincóttu sanda gorí no hái, sórkari hóssar uore añára fonná foijjí, añára iskulot foijjí de, iskulor mastoror beton sórkare diye de. A báiya, sórkari foicá íba hottú diye tuáñre? Zibá fañsóttor tháñ bañdí, fañsóttor tháñ bañdí, eçé tuáñr maa bafore, tuáñr báiyaindóre uwaiccé naki fura dán, bosór théal goijjé de dán ín bekkín loi zai de, íntu tuáñre, tuáñr hóssa íba solaiye, tuáñr mastoror hóssa íba íntu solaiye de. Íba tuáñr fura koumor rokto ín. Tuñí yó hoódde, fura koumor, fura mujtamar. Tóile ebela mastor hádde, zin Allaye foroz gorí diye zakat, zakat íbar foicá diyére ebela moloiye hár. Tóile zibá zakat moli hár, ibá teks foroz gorí diyé Allaye, Allar bani teks loire forer, ibá yó koumor foicá, cábor foicá, mujtamar foicá. Zibá hókumote teks loire, tuáñr hókumote cábottú tiañ loire, teks loire, tuáñr hábar mecínot gólai de ekkána gúrai nidile, ibá yó cábor foicá, koumor foicá. Tóile dunúwa nizor koumor foicá diyére onorá dunú zone fonná foijjó, onorá Allaye zeddúr toufik diyé, koume yó onorá sát diyére fonná foraiyé, nizor rokto hábaiyére. Tóile honíkkare honíkka híngsa goríbolla nái. Tóile zar zar ham talla talla asé, kiyólla dunú zone ek mar feçor, ek kúnor, uggúa maincór, uggúa cóksiyotor hána háiyére, uggúa koumor hána háiyére, rokto háiyére, onorá korwar cíl. Ab aiyó, dunú zone zehón uggúa koumor rokto háiyére zehón dhoóñr óiyo, tóile dunú zone tó miliyére uggúa koum íballa ham gorónor zorurot ói ki náki noó? Toi yar agottú ekkán hotá hoilam de, moksód asé ekkán, zehón ekkán ham goré de hádaf asé. E koume foráiye de, cábe tuáñre fonná foráiye de, cábottú ekkán hádaf accíl. Aññí gurá mikká ekkán mesal hoói, mesal zodi hóraf óile aib no maníyo. Añárar decór mazé uggúa muc bola de, sela muc bola de, íballa alok gorí uggúa aillare bout hefazot goríyere, cíng tíng daraiyere, íbare alok gorí hána hábaiyere. Óre ítar fúañijja ziín sela muc ókkol asé, beggúnore alu zurer goi. Ítare alu no zure, dán uçáto no zure. Hefazot gore, bolaiye cúndor gorí. Kiyólla? Udin maiccá aile larái hoóde, larái dóradóri dibo de, e larái dóradóri dile sela añáre bec zitibo, añáttu kúci lagibo, yían Allah bóliyere. Toi e boli, sela muc ibá zodi ze larái dóribo, tuáñr cíng boli ze urar mazé boi táke hoóde tákile, ibáre zogore gussá hán bade ar hon goti nái. Tóile onoré yó e koume, ma bafe, gura bái ende engori duk gorí cúk, onoré cúk diyére fonná foráiye de, ítarar ekkán moksód accíl. Añára hár musibot aile musibotottún uddár goríbo, musibotor mazé ítara sahara bonibo, dhál bonibo. Zibá mastor asé, íba difá, ziín duniyabi difá asé, kanuni difá asé, difá ín goríbo. Zibá moloi asé, íba añáráre ziín córiyi difá asé, córiyi bada asé, ínottún difá goríbo. Ín añáráre cíkaibo, añárar ma boinor izzot basaibo. Hodin acá accíl. Ebela báiya, mastor sáb, moloi sáb, onor zete ekkán amanot asé, amanot yián hoddúr ada goijjó tuñí? Hoddúr ada goijjó? Onor ze ekkán hádaf loiyóre, ze ekkán acá loiyóre, e koume, ma bafe, gura bái ende goijjé, yián amanot hoddúr ada goijjó, nizere nize bibesona gorí, nizere nize mizanor mazé diyére mafi só. Aziya refugee kemfor mazé hórtal gorédde, muzaharat gorédde, benar dóri dóriyére, luhár dóri dóriyére, cáyod mastor moloi zetaráttu age tákon accíl, itará fisé dehá zar, zetará fisé diyére tákon accíl, itará age dehá zar. Kiyó? Uldha ói giyé masala. Ki cúde mastoror zimmadari, iskulor studhentor zimmadari, cúde poka sendal findon, rumal sendal findon, maze maze faille ukkore secretary bonon, maincóre zalon, maze maze faille ei no faille tabbe bonon. Ó dode dilla agor koumor rokto háire dhoóñr óiye, e gari ene abbar koumor rokto hon. Ar moloir ham ki? Ó moloi sáb, tuáñr ham ki cúde manúic uggúa moille dot fora di kessú kura ussó ran háiyore kessú tiañ foicá loi aizon goi, milad córif fori kessú misti háiyore aizon goi, na 3 talak beçi diyére fon besor uggúa óile 3 talak beçi halal gori di aizon goi. Tuáñr ham ki iín? Naki kurta dhulai de, añárar koumot aijjó de, elómdar ókkolore, moloi de, mastorore beci muhábbot gore. Honóggua zerfua biya dibar ottót mazé óile, añár zerfua moloi zamai diyum hoiyóre acá gorí táke. Naki moloi zamai bonibálla bóli, zerfuar moloi zamai bonibálla bóli, kurta dhulai boi táikko de. Tuáñr moksód ki? Koumor moksód to ekkán accíl. Tuáñre fonná fora bolaiyé, tuñí koumor izzot basaiba, koumor ma boinor izzot basaiba de ekkán acá accíl. Koume forai diyar mazé, tuñí foijjó diyar mazé tuáñr ki acá ki accíl? Tuáñr moksód ki accíl? Tuñí foijjó diyar mazé ki moksód accíl? Ar tuñí moksód hoddúr ada goijjó, tuáñr moksód tuñí hoddúr ada goijjó? Almuhim, hotá lamba zargói, yián añí ekkán hotá hoi céc gorí diyum. Ab nizere nize aijjó gúmottún seton ó, aijjó thaim asé. Thaim fúrai gilé goi, gúmottún seton óre faida no óibo. Zendilla ekkán hotá asé de, hammamot zaiyére hoor kúlibar agottún buzbú zibá zibá sek gorí saibóre faní asé ki nái. Zodi age ham sáre baade buzbú sek goijjó, sóde faní nái, Eçe baade ham no óile eçe feçe gorí félon baade. Etolla thaim táite hoor no kúlte, hoor no kúlte, duniyaiye hoor no kúlte, añára sotor no dekíte, aijjó buzí buzí sek gorí só, nizor bútore kessú lari sari só, nizor bútore ki asé de yían. Finna hái hotá yían hoiyóre céc gorí diyum, ó mastor sáb, tuñí Zaid bin Sabit rodiyallahu anhur tarík, itihas, histori mutala goró, tuáñttú ki gorá foredde yían. Zibá Allar nobir douror mazé wozire harijiyar ham goijjíl. Wozire harijiyar ze ham, ham ín goijjíl Allar nobir zomanar mazé. Katibul wahi accíl íba. Tóile íbaye báca cíkké, Yahudi báca cíkké de 15 dinor mazé. Íbaye tuñí zendilla aijja iskulot foré Ingilic báca cíkko, Bormi báca cíkko, íbaye endilla Yahudir báca, oinno oinno Siriyani báca ókkol cíkiyóre ki hédmot goijjé, íbar itihas foriyóre tuáñttú ki gorá foredde yían ham cúru goró, incállah Allaye toufik dibo. Yar baade Moulovi sáb Umar bin Khattab rodiyallahu anhu ki cíkké, ki zimmadari ada goijjé, ki amanot ada goijjé, íbar histori tuáñra mutala goríyóre, endilla amanot nizor zar zar amanot ókkol zodi ada goró, ada goríbolla kucíc goró, tóile ada gorí farar hoddé gile, age zendilla foribó zomanar mazé zendilla ada goijjé accíla, yá aró beci ada goijjé boniba, cúde, cúde koumor hañsé no, Allar hañsé ada goijjé boniba. Allar hañsé ada goijjé bonile Allaye koumor dilor mazé muhábbot dháli dibo, koume muhábbot goríbo, sí sí no goríbo. Toi e hotá hoiyóre añí céc gorí dir. Onora bul truti maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.